La Madone n'était pas une chipie sous l'emprise de l'alcool et autres breuvages sans posologie. Elle n'était pas une prophétesse de malheur. Et des scénarios sortis donnaient quelques caniveaux. Même pas une vendeuse de rêves, d'espérances boiteuses, de chimères. Et vous savez bien où mènent ces breloques quand elles n'en finissent pas de pleuvoir dans vos oreilles. On connaissait tous le refrain et la pétulance avec laquelle les grigous ergotaient sur ces détails. Ils reprenaient à longueur de journée les mêmes propos, comme si sur terre il n'y avait rien d'autre à foutre que de se payer la tête de la Madone. Tchamoina ceci, tchamoina cela, tchamoina posette de zèle, de grands zèles, et dans ses activités des sorcières, dès que la nuit tombe, elle décolle et voltige sur des dizaines de kilomètres sans le moindre mazout, déverse sur nous la guigne et pirate nos chances de tomber sur les diamants dans le deuxième monde. Que n'avions-nous pas entendu à son sujet? De babillage stérile, de colportage, de la fumée stérile, puisque dès qu'il s'agissait de Tchamoina, toutes les oreilles se dressaient, tout le monde devenait savant, professeur des universités, sociologue, linguiste et ethnologue. Chacun y allait de sa philosophie à 2 balles pour décortiquer ce fait et geste. Même les tonneaux vides reprenaient goût à la vie, retrouvaient l'inspiration nécessaire, la verbe idoine, le baratin de politiciens en campagne électorale. On n'interdit personne de forcer sur l'alcool, mais concocter des sornettes juste pour couler quelqu'un, qui plus est une autorité comme la Madone, c'est là dépasser l'entendement. Comment de gens, pourvus d'un sexe, d'un ventre, de bras, de jambes, d'une cervelle, pouvaient-ils passer les 8 heures de la journée à tirer sur l'ambulance? Ils reprenaient, ils mettaient toute la déconfiture de l'Afrique tropicale sur son dos, les fausses couches, les coups d'État avortés, les guerres de libération, la folie de grandeur de l'empereur Bokassa. Ils spéculaient sans pause, mijotaient des théories complotistes, s'ingéniaient à déceler de rapports, de cause à effet entre la Madone d'heureuse mémoire et n'importe quel poisson qui frappait la diaspora zaïroise. Et encore et toujours ces rumeurs de cannibalisme, c'est le monde renversé. La Madone, sorcière invétérée, amoureuse de la viande et du sang frais, même si on déteste un individu pour une raison plausible, cela reste tout de même insensé de lui faire porter le chapeau à chaque éboulement, diarrhée, coup foireux. Ils n'avaient même pas encore cuvé leur bière, astiqué leur denture, fermé la braguette de leurs pantalons, qu'ils ouvraient leur clapet et descendaient en désordre, une légende vivante. Tchamoina ceci, Tchamoina cela, la Madone, Tchamoina, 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 la Madone ceci, la Madone cela, Tchamoina.